entrez, venez vous asseoir près de l'homme fort de cette belle soirée. Hey, putain, on va avoir peur de moi, vraiment, ça serait drôle, tout ça. Mes compliments, mon cher Barras. J'ai appris la bonne nouvelle. Et c'est tellement mérité. On le dit. Je sais pas si c'est une aussi bonne nouvelle que ça. Comment vous voilà, directeur? Vous héritez du feu roi et des enragés des faubourgs. Bien, justement. Quand je pense à la fin de mes prédécesseurs, j'avoue que j'avale lentement. Qui craignez-vous désormais? La révolution était notre cauchemar. Vous nous avez réveillés. Oui. La République est sauvée, Denis, ma chère. T'as enfin ce qu'on dit dans toutes les gazettes. Au fond, je n'ai qu'un seul regret. Ce pauvre Georges Danton. Ah si, c'est avec lui que vous auriez dû trinquer ce soir. Au fond, personne ne méritait cette écharpe plus que lui. Je ne parle plus de toutes ces choses. Vous savez qu'elles me font peur. Parce que je ne comprends rien. Ah ben ça, c'est un tort, ma chère, voyez. Parce que voyez comme la politique s'occupe de vous quand vous ne vous occupez pas d'elle. C'est joli, hein? Comme cette décoration, ces salons à la romaine, ça habille merveilleusement les intérieurs, ça déshabille avantageusement les extérieurs. Étrusque, pas romaine, étrusque, voyons, Paul. Ah oui. Vous qui connaissez tant de choses sur l'Italie. Sur l'Italie, peut-être, mais alors sur la mode, c'est autre chose. C'est pas la belle Teresa Italienne, là-bas. Resplendissante, hein, depuis que son mari n'ose plus paraître. Je suis triste de leur séparation. Talien n'est pas un homme mauvais. Sans lui, nous serions mortes toutes les deux à la guillotine des Carmes. Vous la connaissez, notre Teresa, mieux que personne, hein. C'est une nature généreuse comme vous, belle Rose. Talien, c'est un héros, alors que voulez-vous? Je lui ai dit, Talien, laisse-les débarquer, ces pauvres émigrés, laisse-leur qui bronquent. Au pire, on ne fera plus les boucher. Au mieux, ils nous serviront d'ambassadeurs auprès du comte d'Artois. Le héros, Talien, le héros. Il a sabré tous ces pauvres aristocrates. En somme, c'est un talon rouge à Paris, c'est un bonnet rouge en province, c'est n'importe quoi, c'est une nouvelle. Ils viennent juste d'avoir une petite fille. Mais les enfants, c'est pas fait pour raccommoder les couples, hein, vous en savez quelque chose. Taisez-vous. Oh, pardon, je suis un saoul. La politique, ça nous apprend le cynisme. C'est une bonne défense contre nos adversaires, mais monsieur criminel contre vous, mais que moi, hein. C'est évident que moi. Vous croyez ce qu'il vous plaira de croire? Ah, c'est pire que ça, vous voyez, ça me flatte. Votre liaison alimente un peu toutes les conversations, et pendant ce temps, j'ai ma stabilité politique. C'est pas la jolie Juliette Récamier là-bas, près de la colonne, regardez. Oh, je l'aime bien, elle est si triste parfois. Son mari la rend pas heureuse. Souriez-le moi. Les hommes sont méchants. Vous êtes resplendissante, même Juliette! Elle n'a pas fini d'être malheureuse, croyez-moi. Vous saviez ce que je sais. Vous allez encore me dire des horreurs? Moi? Ah, sûrement pas, allez, j'ai promis. Oh, vous avez promis? Ah, j'ai promis. Oh non. J'ai promis que je ne tiens jamais mes promesses. Alors, vous avez dit? Oui, il y a une condition, c'est que vous sachiez vous tenir à la fourrière pour moi. Si vous saviez tout ce que je sais. Son mari ne la touchera jamais. Oh, une femme si jeune, si belle. Oh non, ne me dites pas qu'il est. Non, c'est pas ça. Ah ben, le bruit m'était parvenu, je refusais de le croire. Alors non, jamais. Et moins que jamais, moins que jamais. Pour la bonne raison. Allez, souriez. Pour la bonne raison, vous n'allez pas me croire dans ces cocasses. Si, dites. Le vieux Récamier, son mari. La vieille amie de la famille. Oui. C'est son père. C'est son père. Il n'y avait pas d'autre moyen de lui transmettre sa fortune. Je vous le dis, ça se fait. Oh, vous tenez ça pour mouche? Ah oui. Elle vient en vol de mes mouches dans Paris. Elle me rapporte tout ce qui est bon de sa part. Affreuse bête noire et insistante. Vive les mouches! Donnez-moi ça. Vous allez m'apprendre.
cette danse qui fait fureur dans Paris. Comment dites-vous que ça s'appelle déjà? La valse. La valse. Il y a trois temps. Trois temps. Les massacres à coups de bâton en les accusant d'être jacobins, je mens. Ce sont des calomnies rapportées par vos mouches. Ils sont jeunes, ils s'amusent. Alors on les salit, on les jalouse. Laissez-les rire un peu, nous avons tant pleuré. Ce sont des brigands. Assoiffés de vengeance, vous ferez bien de vous tenir à l'écart de ces gens-là, quand le sabre de la République les fauchera. En parlant de sabre, aurait-il à vous rendre le sourire? Il n'est pas plaisant, petit général qui vient d'entrer.